Hjördís og erum Vestló og ég gerði þessna æfingandi við tíu saman og okkur fannst vant einhvern hendumann blandara sem auðveldur í notkun og þessi bara mjög fljótlegur, það einfalt að blanda árunum, það hægt að setja klaka og frúsna ávöxti og það sem hendur við hann að þú tekur hann bara með þér í skólan eða vinnuna og þetta bara 500 millilitra og þú ert ekki að skóla blandarinn á mótuna þá getur við sparað þessi 5 mínútur sem við getur svo lengur ef þú nennir ekki að vakna og svo bara getur við skóla glas og kemur heim við ætlum að selja aukið glas með og hann sem styrir á uppáluguverði 11.90 en að verður á tilbúrsverði 5.90 og hann útist næstu viku og hann fyrir sérst á aha.is næstu viku, við erum í samstarfi í dag og allir sérst að markasetja hvað þannig með því að það var útirari